Hola chicos, estamos en un nuevo video y vamos a jugar Minecraft. He estado jugando poquito, bueno, no poquito, muchísimo porque les quiero mostrar mi casa, Se lo voy a mostrar, les juro que no le dicen creativo, le dicen supervivencia. Se lo voy a mostrar en 3, 2, 1. ¡Chachán! Miren mi casa, les voy a dar un recorrido. Por acá hubo una explosión, ahí dice año nuevo, hay un botón. Por acá hay una placa de presión por si entras así para que se cierre automáticamente cuando lo toques. Por acá también se crafteo. Y en el piso de arriba tengo un cuarto para alguna persona que quiera venir. Y por acá para revisar cosas. Planeo hacer un tercer piso. Ay, casi me caigo. Pero no, la verdad no quiero. Aún, porque aún no quiero evolucionar mi casa. Me queda muy bien. Aquí tengo cositas. Aquí tengo mi huerto y aquí tengo un caminito de flores por si algún día quieren venir. Y no me dejes en vergüenza. Ahí está. A ver. Voy a poner esto. Y esto. No me deja. A ver, luego que le crezca pasto. Y chicos, como ven, esta es mi casa. Qué buena, ¿no? Wow. Ay, casi me caigo al agua. Aquí tuve que hacer un puente para que pues no pasara nada porque el agua se venía para acá y se veía muy extraño, así que hice. Como en mi huerto aún está muy bien hecho, pero es lo que pude hacer hasta el momento. Aún no me ha dado comida ni nada, pero luego me va a dar comida. Como ven, ya está creciendo. Ya estaré listo, chicos. Uy, hay una naranja. Ay, esa plantita no la había visto. No me acordaba de ella. Bueno, aún falta lluvia. Chicos, díganme si saben algún código de este juego. Wow. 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 No sé por qué digo wow. Ahí está. Por acá abajo. Un poquito. No. 3 de estos, porque sí lo sé. La parte de arriba aún está bien hecha, como ven, la pinta tiene una linterna. Bueno, mientras voy a revisar por acá para ver si hay un zombie o algo. Chicos, aquí ya está listo un poquito de pollo. Ah, ya está el pollo. Miren chicos cómo estoy organizado, miren cómo yo estoy organizado. Yo estoy organizado que tengo que venir. Se debate de servidores que estoy jugando conectado. Bueno chicos. Luego voy a invitar a mis primos a entrar a mi casa. Ay, me acuerdo lo pequeñita que era, bien noob, hasta lo que se ha convertido ahora mi casa. Wow. Voy a cortar un poco de abeto. Tiene un creeper, yo lo voy a espantar con mi espada de piedra. Ouchis. Hubo otra explosión aquí, bueno, no me hizo casi nada de daño. Chicos, no les enseñé que estaba armado ya, miren. Y por eso les digo que estoy en survival, o sea, apenas si me pude hacer esto. Así que chicos, voy a ir avanzando poco a poco. De hecho, ya estoy tan bien armado para nomás tener esta armadura, qué raro, ¿no? Voy a hacer un poquito de esto. ¿Qué me da? Va a ser unas cuantas costillas. Voy a hacer más antorchas. Carbón vegetal, nomás ocupo. Ya sé que ocupo. Ábrete. Ocupo más madera. Esta no es madera normal, es otra cosa. Es otro tipo de madera, pero no sé si funciona. Yo digo que sí. Chicos. Con esto creo que se van a poder hacer muchas antorchas. Nomás ocupo esto para cocerlo en un horno, en un super horno y luego a ver, se lo voy
voy a cortar hasta que ya pueda. Bueno chicos, como ven, no les he hecho esperar tanto. Ya está el encendido y no le puse carbón. Le puse lo que vendría siendo lo mismo. Ya tengo carbón vegetal, lo ocupo un poquito más. Aquí arriba voy a poner 2 más. Bueno chicos, se los voy a poner hasta que ya venga el carbón. Bueno chicos, como ven ya está ahí. Bueno chicos, como ven ya está nuestra carbón. Así que vamos a hacer antorchas. Ahí está. Ahora vamos acá chicos. Vamos a poner las antorchas. Ahí. A ver, tengo que cortar. Bueno chicos, como ven ya volví, ya tengo antorchas. De hecho, ¿para qué iba a poner antorchas? No me acuerdo. Bueno, lo voy a iluminar. ¿Para qué? Te puedo agarrar, agárrate de aquí con esta, mira. Agárrate de aquí con esta. No te levantas. Ya de aquí. ¿Estás más listo ya? Sí. Bueno chicos, como ven ya lo puse y chicos voy a poner más cositas por acá. Voy a poner un poquito de iluminación en mi huerto porque también es mi casa, o sea, mi huerto es mi casa. Ya se me acabaron las antorchas. F en el chat o en los comentarios, como me digan ustedes. Bueno, chicos, tengo 22 botones disponibles. Comprarme más de estas cosas. Esto, espada de madera, pero está bueno. Bueno, voy a dormir, chicos. Ay, un ruido me despertó. Bueno, escuché como un ruido de escuché algo. Bueno, volveré a dormir. ¿Qué fue eso? ¿Qué fue eso? Chicos. Bueno, tal vez fue una pesadilla. Bueno, a dormir. ¿Qué rayos? Ok, chicos, no sé qué oí. De nuevo, otra vez. ¿Debo de salir? No. Bueno, sin roncar, porque tal vez es un ruido interior. No, totalmente creo que es una sirena y no sé qué pasa. A ver. ¿Qué es esto? Yo estos son... Bueno, voy a investigar luego. Mañana. ¿Qué me está pasando? No sé qué está pasando, chicos. Díganme en comentarios qué me está pasando. Por favor, díganme en comentarios qué me está pasando. No. A ver. Chicos, acabo de levantarme. Y ya es de día, ya no se escucha nada. ¿Sí? Tal vez el ruido de un mob. Algo así, pero me dio un poquito de miedo, chicos. No sé qué rayos es esa. ¿Qué fuese esa sirena o ruido? No sé ni siquiera qué fue. Me voy a comprar una placa de presión. Bueno, chicos, en serio me dio miedo. ¿Qué es eso? Luego voy a investigar en internet a ver de quién es ese sonido porque se me hace conocido, se me hace familiar, chicos. Se me hace familiar. Ay, chicos, no voy para arriba. Ah, ahí está. Con una placa de presión aquí. Listo, nomás paso a acá. Un esqueleto. ¿Sabes qué camino será mi armadura? Bueno chicos, es un hermoso día. Espero que ese ruido no haya sido nada malo. Y de hecho chicos, planeo quedarme un poco en casa. ¿Esta es arena? En mi momento. Hora de hacer...
hora de hacer lo que siempre he planeado. Aunque no lo sepan, había planeado hacer un poquito de una ventana con esto. Aunque no lo sepan, se puede hacer una ventana con esto. Aquí. Voy a poner esto. Un cristal. Y chicos, ahí va el otro cristal. Ahí va el otro cristal. Sí, chicos. ¿Qué fue eso? ¿Qué rayos? ¿Qué es eso? Bueno, un cristal. Voy a poner ventanas. Pues, como ven, ya tengo hasta cuadros, ya necesito mucho. Si ese ruido la rompe, no tendrán ni idea de lo asustado que es. Y por si acaso, por ahí en el cofre guardé una cama extra. De hecho, la voy a usar para una rueda para por si acaso de nuevo servido. Y me asusta mucho. Voy a poner una cama. Y esta cama va a estar acá. ¿Qué? ¿Se acuerdan de este retoño que había puesto aquí? Creo que puedo quitarlo y me va a dar otro. Tal vez me da otro. Pobre retoñito, perdóname, es que no puedo creer que me haya pasado. Ah, ya se me rompió. No puedo creer que me haya pasado. Mi perrito pequeñito ya creció. Ay, mi bebé. Me tendré que cortarle todo para no dejarle en el fondo que no se vea extraño. Aunque la verdad, si le da sombra a las plantitas también. Él se merece otro retoñito. Esto está mega extraño, chicos. Esto está mega extraño. Tengo 2 retoños. No te puedo creer. Creo que se ve padre, hijo, abuelo. ¿Hijo? Digo, abuelo, hasta voy a ser abuelo. Ok. Otro retoño. Este jardín estará repleto de árboles, se me hace. Dios mío, no te creo. Bueno, ya que tengo esto, ah, el server no me mandes eso. Tinte rosa no. Ok, chicos, no puedo creerlo. A ver. No, a lo mejor en vez de poner ahí mis retoños, voy a ponerlos en otro lugar. Voy a hacer por acá también uno de estos. Los retoños podrán crecer ya en su espacio libre como ustedes quieran. Ahí está, ahí tienen su espacio. Crean.